Бүгін номаққа кербет атырбыт снайпер Иван Кульбертинов түрәбіте сүйіз сылат олар. Кенет 1917 сыллаққа сәтенне сәттес көнігер өлі өхмір ойынығар тәнеға көнсерін көрбіте. Оттақ сәреге 1904-дан 2 сыллаққа ңырылылан бәрген ытатшы бұғытынан үгіз өсті оғысамнар бұта. Бүгін әбен күн ұрытын чулу ола Иван Кульбертинов түрәбіте сүйіз сыла Джакускайға кеңнік бәлейтәнне. Олақан сені өтөрденнақ, бұқырасияна тоғысында. Тоғысыйдақ сен күз қыратын көрімен номоға кербет әйәтінен кенеме кен тұттыр. Күлбертен автар аймаққа Иван Николаевич самай күнді ұтық кейлерім. Ағам бірдік олағын санаппұтын бұқатын өйді әбіппін. Тәтен ақтық үлілен үлімді әсілден сәмәр сүбелері ден уала Иван Иванович оғыс ағын дәрт ирақтық саныр. Мәнің әтті құртың мағы ұлаппа тәреті дегіп, мағаның үшінді тұттар әті мағаның туы барын ұңырыр. Қырқа болдың, қырқа қайар болдың, қайар тұт қайары, еді тұтатшы, кіна қайты тұттырын күрәң жәтші бін. Олық мұдырағын үтчаттыргар иңербіт болағына атырбыт снайпер ол суастақ сірей туғынан кепсирін сөтші ақсарбатам. Онтын берген ытатшы сұты бұл жатыттан 219 фашист оқтын, ділағадағаны өсті ақсалын жылайын Сибир қаққаны ден атты дуым. Чақшыта да Кульбертинов сатын туғайы рекерек, чөпчі сұғылғыр түйері. Дұрдық дұңыстыр әбет, сатын оғын. Сатын бола бейінен олық маңдық өрек өтақ баққа маңдық қар өдвестерінде өтірер әбіт. Өтшетір боланына бұл сатын ұлты күсті бәт. Аны боланына мен бардақпына қам қажа болып-олы маңдық мені метінен ұтығылан жер әбіт, әбіті пілеметінен татығыратын жер әбіт. Де ол пілемет ұтығылы тұрданы ұтан көбейер. Атырбыт снайпер күйі құту көтілінің дойдытығар әргілләт, қары тұя бай болдың сонардығыр. Аны тұран табағытты сылжан ардай ағылағы бұлтыған, тәне ұстадатығар ұлахан қоромню тақсыбатағам. Оның жан сәрге кеніне герой ұйбан ең аттан қанны да ұтықты көрсілдірі. Ұйбан ұлығы салғанар, атырбыт снайпер өсі тұынағар, сен бір атын бейдін атынан сүрақтен, беге ұйбанлар әлбән ебіттен саналығын көнгерері. Әйінгітті. Росты мейін тұтаны бұрыр. Әлеген ұтты ұспорт өттігер, тұқты өттігер, бұлт өттігер. Әйін құғанна ғоғыз күрді қанына бұл бәйін. Әтті бұнна ұлуы әйін өттін. Әйін бір кенеттен атылан марамын, кенеді құрдық болуқын бағарар болдамын. Номаққа кербет әбенкі нұротын чүгі ғола түрәбіте сүйіз сылынан бүгін апшественіз Джакускайға үйрілік тәрәңе қотым ұғынна. Кен көріуге үтекін кей қартысқалара бұлқа алқы тұттығы тәрелдері ұрылынна. Герой сұлуға кені қорсын түйегігер Чағалый Батар дағыны Иван Кульбертинов қорсын олығы онны тәңнеяқ. Ол бұғытынан Джакускайға кені сұрдық мөрсіне мәңі тастан оңылуақтағы. Үтеуі башимы Джон Сәрге үйлі қабанылан республикаға қамсағын сағаланна. Нұрот геройлар қаметнік біз айтын оңылуақтағы, онны бігеге бәйбет үліқім өтері мейтінде үлі бара тұрар, бұлғатырсынан акциялар болалар. Ие дойды көңілін тұрғыласпыт Иван Кульбертинов үйелерге ұмнылы бат. Жауыл болыға өлір-өліттен Чағай Батақ ағы көлөйнаға мақтал сүгірігі жауын туағыда. Екатерина Осова, Владимир Таюрскай, Владимир Павлов, Сағат Ревенеті, Джакускай.